Mi smo velika, značajna porodica. Nikada Milorada Dodika ne bi bilo kao političara i državnika da nije vas. Svakog od vas pojedinačno koji ste mi uporno davali snagu, volju da nastavim dalje. Političari služe zato da ostave iza sebe, da okrenu se i pogledaju škole, puteve i sve ono što smo radili u svakoj našoj lokalnoj zajednici. Radit ćemo to i ove godine. Mi smo oni koji čuvaju Republiku. Mi smo oni koji vole Republiku. Ovdje ostajemo. Ovo je Republika. Ovo je naša kuća. Ovo je naš dom. Ovo je naša porodica. Jer naših 30.000 koji poginulo za Republiku Srpsku ne smiju biti izdani. Neće biti izdani. Važniji ste vi nego svi stranci koji se poredaju od istoka do zapada. Ovdje su dobri ljudi SNSD-a. Ovdje su oni ljudi koji su Republiku Srpsku učinili stabilnom, jakom. Naša politika je politika mira. Mi smo ljudi i stranka koji promoviše mir. Mi ne želimo sukobe, ne želimo zlo ni jednom čovjeku, bez obzira koje vjere nacije bio. Ali nemojte nas dirati. Nemojte dirati Republiku Srpsku. Ne možete je dirati jer nije to dozvoljeno. Zabranjeno je dirati Republiku Srpsku. Zabranjeno je Republiku Srpsku izdati. Zabranjeno je Republiku Srpsku omalovažavati. Zato mi moramo da poštujemo one koji su dali živote da mi možemo ovdje iz čitave Republike doći danas. Doći ovdje slobodno. Da iskažemo svoju volju. Naša pobjeda nek bude dobro za sve. Za svakog čovjeka ove Republike. Naša pobjeda se zove Republika Srpska.